Daluyon. Napalabas, gaputag duwa-duwa ni Andreo iti pudno agagara ni Senyor Ismael iti lugar anapanan na. In kagumaan ti immuno na tinagpaliiw kadag iti lugar anamnamaan na apakakalapan na iti impormasyon. Kabayatan nga rod ti kaadana iti maysa a lugar. Nakita na ti maysa kadag iti lugan ni Senyor Ismael nga inaramat dagiti dina am-ammo ken armado a lalaki. Iti sabali a bangir, inawis met ni Loreta ni Manuel ijay igid ti baybay ket nagsarsarita da. Kabayatan na, nagsarita da Yaya Claring ken Vanessa. Ita gagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Talaga amadanaganak. Nalabit asan kang agdanag. Ngimsyak talaga amadanaganak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Yaya? Awan ka di, ti pakasdaawam, balasang ko. Ni, anya ko ma, Yaya. Anya ti kayat mo asawan. Apay amadanagan ka ako nam. Iti anya agapo. Vanessa, balasang ko. Makalawasan nga awan da magta maipapan iti amam. Ha? Saan matan nga umawawag? Saan ta nga amuno anya tinapasamakan ko na iti lugar anapanan na? Yaya, nairwama kon iti kasta. Sigodan nga aramid ni papati kasta. Di na ipakpakaam mo no anya dagiti aramidan na. Ay, amok adakkel ti panagduaduam iti amam. Ngam kasanon no adagaya mundakas anapasamak ken kuana iti lugar anapanan na. Anya? Di mo ka di napanunot dayta, balasang ko. Imposible nga dadaka sa mapasamak ka ni Papa, Yaya Claring. Vanessa, Agpada ta amakaam-am mo ka ni Papa. Imposible basta latan adadaka sa mapasamak kan kuana. Amangan no makumikom lang dayjay iti anyaman nga as-asikaswan na. Iso asaan nga umaw-awang. Apay, adi ka makaid na, Vanessa. Anya ti pampanunutan? Saan ama po na si ti panunot ko tinaibaga kanyak ni Yaya Claring? Ha? Nga anya? Maipapan ka ni Papa. Anya ti kayat mo asawan, Vanessa? Mabalin ka din nga ilawlawag mo kanyak, tapno maawatak? Loreta, makalawasan asaan nga umawawag kada kami ni Papa. Ha? Oh, madanagan ka matgayam para iti amam. Sikan a mismo tinangibaga, nga uray balibaliktadon tayo ti lubong. Amaklata dayjay. No adada ka sa mapasamak ken kuana, masakitanak latta. Amkam ka di nga dandakas anapasamak ka ni Senyor Ismael? Diyak na irwam amang panunot iti kasta, Loreta. Amom dayta. Ngam iti nakita ka pa nagdanag ni Yaya Claring para iti amak. Mariknak amadanagan akmutten. Anya? Kasanon no, agpay sugayam ti atap ni Yaya. Ana isagmakan ti amak iti napanan na. Anya laengan ti aramidak. Awan mo't makabigbig kanya kiti kastya langak. Saan ka di, Manuel? Malaksid niya min anak kapang limlimuhak. Nakakalugong hakpay. Pudnaw. Ngam kasapulan lata tinananay ang panaganad, Mateo. Saan tayo nga mo na anya ti posible ang mapasamak? Nanguna kat adun ti saan anasayat ang mapaspasamak di ti lugar tayo. Gapo kadagiti saan tayo nga amo ang makagapaw. Pudno dayta, Manuel. Iso adyak kay tagsarding agsukimat. Ti kayat ko, makaala akon iti umtas arason. Tapno mapasarding ti pagminasan iti kabiitan na panawan. Mateo. Iso ama panakon. Aganad kayo iti panagron tayo, Manuel. Agtalinaid kayo nga alirto ken nasipot. Amangan numamaysaan ta kayo dagiti kabusor asaan tayo nga mamo. Ikarig, Mateo. Aganad kami. Nasayaat nga rod no kasta, Manuel. O sige, agsinatan ditoy. Nalabit niya alas 2 iti parbangon na makasublia ka balay. Sige, Mateo. Amok kun taramidag. Tapnawan ti makadlaw kun ka. Kadagiti kalugaran tayo akadwak nga agbambantay. Tuso talaga ni Senyor Ismael, Dodoy.
Binilin na dagiti nakalap na abuyot na ngagbasak-basak dito'y lugar mi. Ti pakas dawak. Apay di na pulos imbagbaga kanyak ti amin. Saan nga umawawag? Jack amo, no niya ti pampanunutan na. Wen, sige. Basta ituloy mo apaliiwan ni senyor iti kadda na iti dayta lugar, ha? Di kagliway, dudoy. Ket no da maduktalam. Yawag mo adagos. Ala, nasayat no kasta. O sige, putdentan ti saritaan ta. Bye! No adda man ti sana nasayata mapasamak dito probinsyami. Nang runa kadagiti agindag iti asidag ti pagminasan. Amuklatan adagiti armado a lalaki ti makagapo. Dagiti lalaki a kinalap ni senyor tapno agbalin abuyot na. Sumagmamanumot tan arabe nga awan ti dakas a napasabak dito'y lugar tayaw, Marcela. Di kad nasaya at kabsat solidad. Tapno saan tayo kit di nga agdandanag. Sa bagay mo't kit di Ay, Apay ang nagsinna ay kaitinaunag. Anya ti makagapo. malagip ko lang amen, ti kanayon nga ibaga ni Mindo nga asawam. Nga anya solidad. No dadduma, paggad ti ipasimudaag tinalabas a kinaulimag. Anya. Kasta ti kanayon nga ibaga ni Mindo nga asawam. Kat dayta, ti pagdanagak ita. No kasta, Manong. Saan mo pa'y nga amon no kaano nga agsubli ni Senyor Ismael? Saan pa'y? Saan ngamin nga umawawag? Ket no kasya saan nga umawawag ni senyor? Amuklat ta na makumikom. Kasta ka di? Wen, agam di kagda nagadeng ko. Tapakaamuan ka adagos no bilang tamaamuak no kaano nga agsubli ni senyor. Agyaman no kasta, Manong Andrew? Kapsat ka, Loretta. Diyak kaya't nga dadakas ang mapasamak kan kano bilang. Isurong ba nga isakit ka? Dahit ako matitandaanan. Gusto mo't ni solidad saan ka day, Marcela? Wen Mindo. Amok dayta. Ngam ti pampanunutak. Anya nga ta ti mapasamak. Dahit tati nakabutbutang. Di tayo amo no anya ti posible ang mapasamak. Iso saan tayo ang masakbayan. Mindo. Tinakabutbutang, kat no adda ti madangran ka da tayo ngagnanaad iti daytoy a lugar. Iti anya man a posible ang mapasamak. Ay na, nakaamamak dayta, Mindo. Anya nga itirumbang aramiden tayo. Kasapulan tinaan anay panaganad. Tapno maliklikan, wano masakbayan tayo ti anyaman adumtang apaggan. Uray kaskasan no. Napunas ti panagdanag ko iti kasta na amwakan ka, Loretta. Ha? Saan nga ta arumbang ang nakarkaro kumang agdanag ka, Vanessa? Ni, anya ti kayat mo asawan? No mismo at tikabsat ko apagaam mo tayo akasingad unay ni Papam. Kat saan nangaw awagan? Ang mga nupod no ti atap ni Yaya Claring. Anya? Loretta, si kanti nang idanon kanya kiti imbaga ni Andrew. Ano saan nga umawawag kan kuana ni Papa? Sigurado ang makumikom. Vanessa? Iso ako nakanapunas ti panagdanag ko. Sapay la kumangarod, takasta nga agpaiso, Vanessa. Kastalangan ti rumbo nga panunutak. Tapno sa anak nga agdanag, maipapan iti amak. Jaglakit di agbitot. Kutya ni Andro dahi tinagsardeng iti batog ko. Nana Marcela, sa dino ti papanan nyo? Kuha barok. Inak makitsinda. Kastaya. Aglogan kayo, tay tulod kayo ni Jaili. Kuha ay na, nakababain mo't barok. Aguray aklatan iti tricycle apagluganak. Umay kayo kit din na aglogan kayo.
Di kay bayan kanya, tasaan ako nasa balik ka na kayo. Ha? Di na kumapaayan, nana. Kwa? Ay, saan? Saan, Barok? Malangarudan. Aglugan ako. Inton rabi, tatang. Ibagayo kin ni Manuel nga ado kumapay tagbantay iti asidag ti baluarte ti pagminasan. Hapay Mateo. Amkam kadi nga agtignay dagiti armado at trabahador iti pagminasan. Dakkel ti atap ko akasta. Tatang. Isuaras ka na mabantayan da na imbag. Tamangan no anyakit iti mapasamak. Malanak ka. Ibagak tungarod ko ni Manuel. Tuso dagiti armado ngagpapaay iti pagminasan. Tatang. Mamatiak nga iti anyaman akan ito. Posible nga agaramid da iti maikaniwas. Mala. Mapanak to, ijayan da Manuel. Kunak tumot lamin asika, tinaranaak dito'y tiyandaan. Imayak na kitsyenda, tani. Adun ti awan ang kasapulan ni iti mansyon. Clareng, agdardaras ka ka di ama kitsyenda. Saan matkit di? Awan ita ni Senyor Ismael iti mansyon. Iso ana wayaak. Saan anas kan nga agdardarasak, taawan ti pagamkak. Nasaya at nga ron lukasta. Umay ka. Mapantapay la iti day ta aturo-turo, ta agsarsarita ta. Nabayagan day dinaudi apa nagsarsarita ta, Clareng. Ay awan mo't ni Manuel, balasang ko. Nagkuyog da ken ni inyong anapan ijay taaw. Ha? Kasta ka di, Nana Soledad? Wain balasang ko. Nas daawak nga road. Taitaman laangan anapanunot na tinapan ijay. Imposible mat amapandag kalap. Anya ngay nga tati naramid da ijay taaw, Nana. Jak pa'y amaw balasang ko. Mga numadamdamalaang. Addan dagijay. Talaga ang masansan tiyo umay ni Vanessa diti balaya. Kas ita, kasarasaritan ni tatang dita paraangan. Sigun iti madlaw ko kada Vanessa ken Loretta. Saan da pa'y lahat nga nagbaliw? Makunak nga dalat ta kada kami ti simpatyada akas iti sigot. Iso na laing ta saan latarong bangag talag kami. Anak ni Senyor Ismael ni Vanessa. Kabsat met ni Andrew ni Loretta. Da Senyor Ismael ken Andrew ti atapen mi akaraman iti operasyon ti pagminasan. Iso asaan arong bangag talag kami latan. Narigatan. Iso anas ken ang mapalagipan latta datatang. Taamangan numaylaw andan tukid di. Ket adda ti madakamat da kada Vanessa ken Loretta. Anya kat gaya man ti kasasaad mo ijay mansyon dagiti Villaflor. Marcela, Siguro, nuawan la ni Vanessa at tarakan mo. Nabayagan apimanaw ko ijay mansyon, anya. nalabit akasta, Marcela. Ngam saan ko ang maaramid gapo ka ni Vanessa. Talaga napatagkan ka ni Vanessa. Kaslamot tan pudpud no nga anak mo. Ha? Madamag kumanlaan. Talaga ka di adi mo amo no asino ti ina ni Vanessa. Di mo amo no asino ti naanakan ni Senyor. Kwa, jak amo Marcela. Awan apulos ti amok maipapan iti dayta abanag. Iti ka data ijay lugar dana na Marcela iti dandani nagmalmalam. Anya tinadlaw mo, Vanessa? Ikagkagumaan dati agsubli iti normal apa nagbiagda. Husto ka. Kastamot lang tinadlaw ko. Iso na lang, tamariknak amarigatan da. Pudno dayta. Saan nga min anala ka dayta ngar aramidon da? Nang runakat, adala tapaggad a posible asumangbay kadakwada, gapo iti pagminasan. Vanessa? Ngam saan arumbang amapukawan da iti namnama. Barang no dumtang tumutla ang tigundaway, nga agsubli iti normal ti kasasaad da ijay.
Rabi imanan Mindo. Kas iti sigod. Rimor manan ni Mateo nga anak ta. Marcela, Adangatan maduktalan ni Mateo iti panagdakiwas na ita Rabi. Wenno mapaay manan akas iti sigod. Ket si uupay manan asumangpag dito'y balay. ay jak amo ti rumpeng asaritaak. Angam jak kayat apukawan tinamnamak, ngadan maduktalan na. Ama katulong, tapno agsublen iti normal ti panagbiag tayaw, alumugar ditoy. Ay, sapay la kumata kastang agpay sumindo. Tapno mapunas meten ti danag ang nagumukan iti barokon tayo. Ha? Ay, anya nga tati mapaspasamak. Anya ti mapaspasamak iti lugar da bakit Marcela. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, iti panagsarita dayaya Claring ken Vanessa. Inyubkas ti bakit ti panagdanag na. Gapo iti makalawasan asaan ayaawag ni Senyor Ismael kadakwada. Nagdanag metlang ni Vanessa maipapan iti amana. Ngem pinili dayto iti agbalin anatipker. Seknan iti nasao abanag. Iti sabali abangi, pilpilitin dagiti kakalugaran danana Marcela ti agbiag anormal. Nga uray pa'y pagaamuda nga iti anyaman na kanito. Ket posible nga addadakes ang mapasamak iti lugar da. Iti may sa Arabi, agsarsarita danana Marcela ken Tata Mindo. Itagagayen, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Adangatan maduktalan ni Mateo iti panagdakiwas na ita Rabi. Wenno mapaay manan akas iti sigod. Ket si uupay manan asumangpet dito'y balay. Ay, jak amo ti rumbeng asaritaat. Angam jak kayat apukawan tinamnamak. Ngadan maduktalan na amakatulong. Tapno agsublin iti normal ti panagbiag tayo alumugar ditoy. Ay, sapay la kumata kasta nga agpayso, Mindo. Tapno mapunas meten ti danag anagumukan iti barokong tayaw. Ay sos, Ha? anya nga tati mapaspasamak. Ay, ijak mo. Dagitin samot kakalugaran tayo alalaki di agpukpukaw. Ay, adda ka no maururam. Anya, ay Diyos ko. Dito'y kalaang Marcela, di ka rumrumwar. Amuat no anya ti mapaspasamak. Manipod dito yan ko. Makitak tilawag ngagtawd iti dayja banda. Ket no jak agbitat. At dalakit ti maruram. Saan arong bangag matidrak latang dito niya. Ikagumaak ti mapan iti dayja lugar. Sigurado nga adda ka lugarak nga agkasapulan iti tulong. Sige pa ito! Mangala kayo pa iti danaw! Subsukan tayo ti apoy, tama ka nagramarap katagdapay sa baya kalapaw amay raman! Uy, Manuel! Damong boy, kakadwa! Agala kayo ti danaw! Di ka sigigan ti kalapaw! Sa buwagan niyo ti danong kakadwa at kumasabsaban! Ay, Manuel! Anya ti mapaspasamak ditoy. Apay anauram ti kalapaw da iska. Saan mo pa nga mo tatamin daw? Basta nakita milatan ang mauuran ti kalapaw. Da iska, sa dino ti ayanda. Nakaruwarda tata. Sakbay alinamot ti apoy ti kalapaw da. Naimpaglapit te. Mala! Sabsaban tayo ti apoy! Agtitinulong tayo kakadwa! Asino ti ko na makasinarak ni Senyor Ismael iti dayta lugar? Anya? Ni gobernador. No kasta? Adamot dita ni gobernador? Talaga nalawagan kanyak ti amin, Dodoy. Adalakit di pangpanggapan ni Senyor Ismael at di na kayat amamwak. Ala, ituloy mo lang tati agpaliiw. Sige. Ket tunggal impormasyon amamwam. Yawag mo adagos kanyak, Dodoy. Kadwa, nasken nga galibtak tayaw. Mamati akan na igagara ti panakauram ti kalapaw da iska. Nang runa, ket kinunana asaan damit ang nagaramat iti kandila wenno lamparaan kuma. Ay, hamang ano aramid da ito idagiti. Day,
Aglisi kayo kakalugaran. Si Mangpet dagiti pules ken dagiti bumberaw. Vanessa! Vanessa! Agreeing ka! Vanessa! Ne, apay ka di, Loretta. Dakas adamag. Nangag ko iti istasyon ti radyo adengdenggan ni Yaya Claring. Nga adda na pasamak nga uram ijay lugar dana na Marcela. Anya? Dahito ti agpaiso, Vanessa. Idila ang rabii ana pasamak. Loretta, naskan ama pantay jay. Amon tanoan niya tinapasamak. Ay namin daw, nakabutbutang, nakaamamak. Ay, Marcela. Asino nga'y tinanguram iti kalapaw da iska? Awan pa'y lati makaamaw. Ang amin ka rin dagiti pulis nga aramidan dati amin. Tapno maduktalan, no asino ti responsable iti daidya anapasamak iti rabi ay. Naimbag lakit din ta saan anairaman anadang randa iska, kanti pamilya na. Naimbag ta nakariing da, kat nakaruwarda sakbay alinamot ti apoy ti intero akalapaw da. Ay, huwin nga rod. Dayta ti pagyamanan tayo. Ay, huwin. Naurnos ka din ti temporaryo apag naedanda dito sular tayo. Wan, komportable damot kit di iti pag naedanda ditoy. Iso na laeng taadda amak kao. Apay, Amangan no marigatanan ni Mateo arumwarken agawid dito'y balay. Gapo iti panagnaed pay laeng da iska dito'y sular tayo. Apay nasapada na pa ni Yaya Claring. Adda nga minuram ang napasamak ijay idirabi Andrew. Ha? Anya tinauram? May sa akalapaw kano tinauram ijay idirabi Sigon iti na ipatangatang adamag iti radyo. Anya? Dayta ti agpaiso Andrew. Iso ang nagdardaras anapan ijay da Loretta kan Vanessa. Apaman anaamuanda. Nana Marcela, da kayo la kuman ti makaamo amang itad kadag ito'y abado kan makan iti pamilya na uraman. Vanessa, balasan ko. Apaman anaamuan mi kan ni Loretta, babaan iti damag tinapasamak. Imay kami adagos dito'y. Tapno makaipaay kami iti tulong iti pamilya na uraman. Adda ita dita ayan ti bodega ti pamilya ni Iska, balasan ko. Kasayatan siguro, no personal nga iyawat mo kadakwada ti tulong yo. Nana, Ala, umay kan balasan ko. Kuyugan ka iti ayan da is. Gara tinapasamak nga uram, Loretta. Kastamot lang ti kinuna di hepe dagiti bombero. Manuel? Nalawag nga datagar aramid iti dakas diti lugar mi. Panagkunak ket bot-bot nganda kami. Anya? Angam, apay abot-bot nganda kayo. Iti anya aga po. Nalabit na tapno pumanaw kami diti lugar mi. Anya? Kasta ti atap mi ngagkakalugaran. Angam, asino dagiti mangbut-buteng kada kayo, Manuel? Saan ko nga amo, Loretta? Awan ti ore asino kada kami ang makaamoy ti kinasya asino ti mangbut-buteng kada kami. Adda ka di pa'y laang ni Vanessa iti ayan dananais ka, tatang. Uwan. Kinuyog ni nanang mo anapan dita bodega. Api anak sinaay ka anak kao. Mangrugin ti pagamam ka, tatang. Inatap kun adumteng ti guntaway abot-bot ngenda tayo. Tapno mapilitan tayo apumanaw iti dayto a lugar. Anya? Dayta tagpaiso, tatang. Ket mamati ak, at ipan nakauram ti kalapaw dananais ka. Ket isun ti rogi ti panangbut-buteng da kada tayo alumugar ditoy. naimbaglakit din. Tawan tinadangran ka dagiti agindag iti nauram akalapaw, Loretta. Wen nga rod, Vanessa. Nangro na katadapay gayam duang nga ubing nga agnanaad ijay. Nasaon ni Manuel, a posible ka nung nga adamang butbutang kadakwada, iso ana pasamak ti kasjay. Anya?
Day tatagpaiso, Vanessa? Kasta tinaibaga kanyak ni Manuel. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Kasanuitan, anak ko. Amangan numarigatan ka arumwar kan agsubli dito'y balay. Gapu iti kaadda ti pamilya ni Iska di ta bodega. Di kay agdanag. Siya kunti makamuy ti dayta. Mateo, anak. Nalakalaeng ang makapuslitak arumwar kan agsubli diti balay. Asa andak amadlaw. Basta pagtali na idin nyo anak alukat tiri daw iti likudan. Delikado, anak ko. Amangan no adda sa bali ang makastrak. Alaom latan titulbag, tasaan milaangan nga idobel lakin ni tatang mo. Kasayaatan, nanang. Kasta lang aruden teramiden tayo. Tigayang balay da iska tinauram, palasang ko. Uwan yaya, nakakaasi damat. Naimbaglakit din taawan tinadangran kadakwada, gapu iti uram napasamak. Vanessa, Ada atap dagiti agindag ijay. Analabit nga adamang butbuteng kadakwada, tapno panawan dan ti lugar da. anya, ngam asino kumati mang butbuteng kadakwada. Asino ti awanan puso nga kinakam iti napasamak. Idinto taadda pa'y ubing nga agnanaud ijay. Awan pa'y ti makaam mo, yaya Claring. Madama pa'y laeng ti investigasyon. Ang mga nagpaggad ka, iti araramida, mating ko. Anya ti kayat mo asawan, Manong Andrew? Namuak ti ipapan mo ija ayan na Marcela, gapo iti napasamak ijay. Sa anak ngagpaggad, Manong. Napan milaintad ka ni Vanessa ti tulong mi iti pamilya uraman iti pagtaangan. Loretta, Awan mo ti dakas iti dayta, saan ka di? Saan mo tadakas ti tumulong? kasanon no maira na nga dadakas sa mapasamak, kabayatan ti kadami ijay. Ha? Deta ko mati panunutom ading ko. Di mo isarsarak ti karatkad mo. Laglagi pa makanayon dayta. Uwan niya, nakapaanawan ni Mateyaw. Wan, ginundawayan na ti panakisarsaritam kada Iska. Iso asaan daan adlaw ti panagapu ti anak ta dito'y balay. Nasaya at matno kasta. Ay narigatan. Ang mga no masiputan dakit din ni Mateyaw. Katnoan niya pa ti panunutan da. Wan nga raon. Sa bagay, awan mo't siguro ti dakes na no maamuan da si bibiyag gayam. Pudno, nalabit ang makla at dalaang. Ang kasanon no pagbiddo tanda ka busor. Ah, Day ta tinakaamamak. ay, Kat iso day ta ti pagdandanagak ita, mindo. Kasta gayam ti imbagakan ka ni Andrew. Wan, Vanessa. Medyo nagatapak nga rod. Anya ti kayat mo asawan. Nakaskas daong ngamin ti imbagana. Akasanon no ada mapasamak kat maira na nga dahak ijay. Ha? Nakaskas daaw, saan ka di? Kaslakit din amo na nga dapay sa bali a posible ang mapasamak iti lugar dana na Marcela. Ala, saan pa'y lang aday tati panunutan? Kat, nagbati iti balayo ni Andrew? Saan, Vanessa? Imo na arimuar nga miti siyak. Ada ka no papanan na? Kasta gayam. Saan mo latan nga ikaskaso? Basta awan ti dakas iti aramidan ta. Kaya't talaan ti tumulong. nakagting akong diti balay. Jak nagawit iti rabi. Tayo miya anak iti ayan dagiti kakadwa ni Dodoy. Awan mo't lang amin ni Loretta diti balay. Iso anawayak amapan iti ayan ti hideout dagiti buyot ko. Dumsaga ko. Bayat ti kadda ni senyor iti sabali a lugar. Nasken nga agtali na edmet iti ni Dodoy. Tap no maamwak latta noan niya dagiti aramidin ni senyor. Narigatan. Titulbak ko. Nasken. Nadadal ti siradora ti ridaw ti balay. Tilikala. Isaganak ti igam ko. Amangan no da kabusor dito balay. Jak itulok ang may sagmakak.
makipin na tayak no kaskasano. Anya ti mapasama kani Andreo iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!